Na·simang sakantikon Meghalaya-o koborrangko sokatani a·bao ta·rakbate dal·rurungenggipa North East Media Hub-ona rimchaksoa. Anga Ruganchi R Marak, na·simangna da·alni koborrangko sulsul parakatenga. Dr. Christian Frederick Samuel Hahnemann-ni chang 266-gipa atchiani bilsiko gisik ra·na gita Shillong, Waudiangdiangni North Eastern Institute of Ayurveda and Homeopathy mija Sonibar salo campus ning·o program-ko ong·ate World Homeopathy Day-ko maniangaha. Kolkatani National Institute of Homeopathy-ni Director gitcham Professor Samir Kumar Bhattacharya-ni ua somoio mongsonggipa sokgipa ong·e bakko ra·anganichi tom·aniko mikkim gnangataha. Jeon Guwahatini Government Ayurvedic College and Hospital-ni Assistant Professor Dr. Pradyumna Goswami mongsonggipa aganprakgipa ong·e NEIAH-ni Director Professor PK Goswami baksa program-o bakko ra·angpaaha. Program-o chakkiko so·achi aro Dr. Samuel Hahnemann-ni bimangko tarie dongipa noksao pul bibalni ripokrangko patachi manianiko a·bachengaha. Sanna banani a·bao skie ra·enggipa chatrorangna tom·ao mongsonggipa sokgipa Professor Samir Kumar Bhattacharya-ni aganprakanio homeopathy ba Ayurveda ba minggipin samko jakkalani bewalrang jekoba skie ra·enggipa chatrorang uamangni poraiani ja·pang ba subject-o chu·gimik ka·dongani aro bebe ra·ani dongosa uamang chu·sokgipa ong·na ama. Chu·sokgijaniko nipilatna nangjawaha. Aro jajaanirang dongon, a·gipi skie ra·rimskarango sing·e sane ra·na nanga, aro jen somoio jajaaniko tale ra·ahon chatrorang uamangni skie ra·anio bimchipna nanggen. Unon bang·a cholrang mikkangchi uamangona sokbaegen ine poraigiparangko ua didiangaha. Who has come to read homeopathy or Ayurveda or anything, any system of medicine? So if you have got full trust on the subject, whatever may be your subject, that you will be successful. You will not have to look behind with this type of trust. April jani 11 tariko krimma number 10-ni ning·o donggipa Batabari mondolini bipek Singwilgreko Batabari mondolini pamong Prentington D Sangmani jakchi Singwilgre mondoliko oprake on·aha aro pamong Namseng B Sangmana ia gital mondoliko rikna ku·rachakangaha. Anga Namseng B Sangma, Singwilgre Baptist Mondolini pamong ong·e, chingni ma·a Batabari mondoli, je bilko on·enga, Singwilgre Baptist Mondolini pal, anga gisik ka·tong gimikchi kusi ong·e ra·chaka. Ia program-ona ABDK-ni palo sokbagipa Reverend PCH Marak, Reverend TG Momin aro sak 22 dingtang dingtang krimani pamongrang sokbae mikkim rasong gnangataha. Aro dingtang dingtang Singwilgre songni sepango donggipa A·chik Baptist bebe ra·giparang sak 1500 baten manderang re·bae bakko ra·aha. Ia gital mondolini ning·o damdok songrang donga. COVID-19 sagiparang a·doko batrorotengahani gimin sajinmako champengsona gita ja·rikna nanggipa gital niamrangko Meghalaya sorkari mija Sonibar salo on·angaha. Jeon gipin biapchini napbaenggiparangko a·dokni chalaienggipa portal-o online gita biming segatanirangko nangchongmotgipa dakatenga ine a·dokni Principal Secretary Pa Sampath Kumar uiataha. Sakanti songregiparangan COVID saa donggijani certificate-ko jakpitna nanggen aro napchakram biapo sabisini saa rokomrangko maibakai sanoba rim·a man·ode changsatai porika ka·taina nanggen ine ua agantalataha. Gipin a·songchini songrebagiparangna uamangni porika ka·ani result-rango pangchake noktangtango napchipe dongchina gita antisa somoirangkoba sorkari donsoaha ine official-ni uiatgipao janapangkuaha. Meghalaya a·dokona napbagipa sakantian napani salonin gimik sal 10-rangna kingking be·enni an·senga ba an·senggijaniko an·tangtangan nirokna nanggen aro sabisini saa rokomrang donganiko ba an·senggijaniko ma·sibaode District Administration-na koborko on·chinaba uiataniko nangdapaha. Assam a·dokni Dibrugarh-o donggipa Paltan Bazar-o niamgri chalaienggipa Aadhaar Card Center-ko Robibar salo Dibrugarh-ni police-rang rim·aha. Koborko on·ani gitade iani bidingo police-rang mande sakgittamko sing·sandina gita rim·aha aro uamangara Lakhimpur-oni bilsi 29 ong·gipa Dipen Dole, bilsi 27 ong·gipa Bitupan Deori aro bilsi 30 ong·gipa IB Deori ong·a. Dibrugarh-ni Paltan Bazar jolo niamgri Aadhaar Card Center-ko chalaienga ine koborko man·soenba chinga ua biapona re·ange am·sandion ua jolo donggipa Atikur Rahman minggipa mandeni noko niamgri Aadhaar Card Center-ko mande sakgittam chalaienga ine nikeaha. Chinga ia mande sakgittamko rim·baaha aro iani bidingo nambate am·sandiangkuna gita mande sakgittamko rim·dapaha ine Dibrugarh Police Station-ni Officer in Charge Rajib Saikiai parakataha. Ia mande sakgittamoniko police-rang desktop, laptop-rang, Aadhaar form-rang aro gong 5000 tangkarangkoba man·aha ineba Saikiai parakataha. Police officer-ni aganani gitade Aadhaar card-ko tarie on·na gita ia manderang Aadhaar card kingprako gong 300 ka·e ra·rongengachim. Ia manderangni jakkalenggipa AR01M8130 Tata Nexon garikoba police-rang rim·aha ine uiataha. Koborko on·ani gitade, ian dake niamgri Aadhaar card center-rangko chalaie manderang bang·a tangka paisarangko man·engani gimin Assamo bang·en indakgipa Aadhaar card center-rangko niamgri chalaitokenga. এইটো আজি আমি খবৰ পাইছোঁ আৰু খবৰ পাই চাৰ্চ কৰি পেলাই তেওঁলোকক চিজ কৰা হৈছে নে, ছাৰ? চিজ কৰা হৈছে। কেইজনক ধৰিলে, ছাৰ? স্কেনাৰ চিজ কৰিছোঁ, আধাৰ কাৰ্ডত যিমান যিখিনি হেৰি আপোনাৰ এপাৰেটাছ লাগে যে আধাৰ কাৰ্ডখনৰ, চব আমি চিজ কৰা হৈছে। A·doko tom·tomgijaniko ra·baanina aro chadamberangko kamgri ong·ate neng·nikani bal bojako gatdapanina a·songni Prime Minister Pa Narendra Modi mija Sonibar salo West Bengalni skotong Minister Ma Mamata Banerjeeko matnange aganangaha. Ma Banerjee vote pu·ongiparangko tol·e matnangan baksa electronic voting machine-rangni gamchataniko ra·ongalna jotton ka·enga ineba Pa Modi ru·utgijan election ong·na sienggipa Nadia District-ni Krishnanagar jolo election-na tom·anioba matnange aganangkuaha. Didi da·alo ma·mongni sipai dolni kosako aro EVM-rangni kosako tol·e matnangenga. Iasan ong·ja, doltangoni polling agent-rangkon Didi da·o matnangaona sokpilengjok ine Prime Minister aganprakangaha. Uo inditan sengnapgijani gisik dongani giminan Bengalni vote pu·ongiparangkoba ua ong·gija matnangenga. Didi iako gisik ra·bo. Ian 2011 bilsini Bengal a·doksa. Bengalni manderang nang·ni dangdike on·aniko nangniktokjaha ineba Prime Minister Modi mikrakataha. आज दीदी चुनाव आयोग को गाली दे रही है, आज दीदी केंद्रीय वाहिनी को गाली दे रही है, आज दीदी ईवीएम को गाली दे रही है। हालत तो ये है कि दीदी आज अपनी पार्टी के पोलिंग एजेंट्स को भी गाली देने लगी है। दीदी के साथी शेड्यूल कास्ट के लोगों को गाली दे रहे हैं। दीदी इतनी हताश हो चुकी है कि वो बंगाल के मतदाताओं को, आप सभी को बदनाम कर रही है। A·doko sasonni bilko jako ra·e ka·enggipa TMC dolko matnange Bengalni chadamberangna ia sorkari mairangko dake ka·e on·aha ine sing·doangan baksa, da·alo Dr. Shyama Prasad Mukherjeeni a·dokna patianirangko ra·baanichi BJP dol iano bimang ong·na gita man·aha ine agane, Bengalna mikkangchi dangdike on·angkuna gita manderangni uamangna namgipa cholko on·engani gimin uni dol namen rasong gnangbea ineba a·songni Prime Minister aganprakangjolaha. Iarangsan da·alni koborang, nisoanina na·simang sakantikon mitela. Na·simang gital gital koborangko niksona aro knasona skode www.hubnetwork.in website-ona re·ange kuli nina man·gen. Aro na·simang da·ode Google Play Store aro Apple App Store-oniko Hub News app-ko download ka·e gitalbatgipa koborangko knaangna aro nina man·gnok. Uni gimin na·simang gital koborangko man·sona skode ia app-rangko download ka·e jakkaltokpabo. Sakantikon mitela.